Anılmış hristian türküsünü "O ii vergi, kurtuldum seninnän" var nicä çalmaa sade karalarda. Bu türküyü yazdı John Newton. O yaşardı 18-inci asirdä Angliyada. O denizciydi, sora oldu gemi kapitanı. O pek fenaydı hem sert adamdı. O çok sölärdi püsür laf hem içärdi. O tutardı insannarı Afrikadan da satardı onnarı başka devletlerä. Bir kerä, açan denizdä büük lüzgärdi, John Newton bütün ürektän dua etti Allaha da dedi: "Allahım, kurtar beni!" Allah onu kurtardı da diiştirdi onun üreeni, diiştirdi onun dilini, onun fikirlerini, onun bütün yaşaması diişti. O vakıttan sora o braktı gemileri, evlendi da başladı izmet etmää Allaha bir küçük küüdä. Her sana gelärseydi, ani başka biricii yardım edämeyecek sana, gel İisus Hristosa. O sever seni. O geldi bu er üzünä, öldü senin günahların için da dirildi üçüncü günü. Bibliya yazêr: "Zerä siz Onun ii vergisinnän inannan kurtuldunuz. Bu diil sizdän, ama baaşış Allahtan, diil yaptıklarınızdan, kimsey üünmesin deyni." Allah yapêr şaşılacek işlär. O çorbacıların çorbacısı. O padişahların padişahı. O yapêr taş gibi çetin ürekleri yımşak. O alıştırêr hasta cannarı.